Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Tulbhrakpongkum khnyom ព្រមទាំងព្រះសទ្ធំនិងព្រះអរិយសង្ឃដោយត្រៃរតនៈប្រណាមបទនមស្ការត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈជាទីគោរពសក្ការៈដល់គង់ពូក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃនាយុសម្តេចព្រះសង្ឃនាយុរងសម្តេចព្រះរាជាគណៈគ្រប់ឋានានុក្រមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះប្រធានធិរៈសភានិងព្រះសហការីថ្វាយបង្គំព្រះមេគួនព្រះសហការីគួនថ្វាយបង្គំព្រះអនុគួនព្រះសហការីអនុគួនគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គថ
ียมีนอกาสำแดงประทอติสนาในขนมกรรมวิธีบนเตียคินานุปเตียนกุมรุปปรามปีทั้งไงเนียสมัยทั้งไงใส่ระบอบาสิกาชื่นสนได้บ้านบักใบใจทานเลี้ยงลูกตะการประลูกของมุกกาลปีทั้งไงประหอประบุญกาขนาดไข่แพะตะปอดฉน้ำจูตุสะปุตตะสะกราชปีปอนปรามร้อยหกสบูนตรึงหนึ่งทั้งไงตีมาเพย์ประปีขายใส่หาฉน้ำปีปอนมาเพย์มองผมมุยมุยในตีประนงชวนมายุใส่สับปรามฉน้ำปีที่ป้อนเตะขนาดลงประเทียนนี่ประรบเพื่อในปอยะนิเวสนาทานมาจากดาวเตียนประเทียนดาวป้อนคุมมันดงละเวคุมจุบสลบวงมุ้งขาดวงมุ้งตัดใดในประริเชียนจากกรรมปุจิปีที่ป้อนนี่ประพฤติในทั้งไงอย่างกี้ตอบบุญกาขณะขายแพะตะบอดฉน้ำจูตุสักพุทธสักราชปีปอนปรามร้อยหกสบูนตรึงหนึ่งทั้งไงตีมุ้ยขายกัญญาฉน้ำปีปอนมาเพยเหยียดโยมใส่เปล่ากรุบกรุบรูปตรงอ้อได้กำปองตรองตรับสนับในแปลสัทธรรมวิเศษเทศนาปีปรุกาสนับในประทอนนี้ตามปีระบอลูกเนปรายต่างหลายลูกทัศน์ดับจะหายนอนไม่ใช่จะหายนอนไม่ดังจะหายนอนเอาไอ้บานนึกปัญญาสดับหายโยกตะกึศพิจารณาพ้องเราไม่เมียนประโยชน์ฉราญกาลบ่าวพิจารณาดังทำเมียนประโยชน์หายโยกตื้อฟื้นกาอันหนวดโยกตื้อประพฤติปฏิบัติโยกตื้อทื่อไอ้ตื้อเชี่ยเมียนสกรรมแบบเพียบเราไม่เมียนประโยชน์บากรอนแต่ดำบากรอนแต่ยุลเฮ้ยมันเพื่อสกรรมมาเพียบดีมันเมียนประโยชน์ดีโดยโกนจากสไลปรอกดังตะคลุนกาปีโลกอุปกเนะมาได้ดังท่าอุปกดังธรรมดาเจเนะบังการคลุนเจเนะเมียนกุ้นเราบอกคลุนบากรอนแต่ดำบากรอนแต่ยุลมันส่งครูโลกมันทายตอมโลกมันเอาตำไลโลกมันฟื้นสกรรมมาเพียบคือจริงจำโลกวิ่งมันเมียนประโยชน์ตีมันเมียนประโยชน์ตีหรือมวยท้าเออปุ๊กมาได้บานบังการโกนหายบานบังการโกนหายดังถ้าโกนเนี่ยการเมาคเนียมันตอนใจสลีเปียคลุนคเนียตีคเนียมันตอนใจเราเก็บในอย่าหาตัวตูเตียนคลุนไอตีคเนียมันตอนใจเราคนไล่สำราสำรานดามใบกาเปียนในตระเจ้ากระดาษคลุนไอเตชื่อสกัดกรุนหนึ่งเงี้ยมันตอนอายดอกสลายมันอายเติบเป็ดมันอายติ้งทนำตัวตูเตียนคลุนไอบานเตกาบกคลุนกรอนเตดังแบบปันนึง
hơi mình bỏ bớt nợ ế rìa bọt đàm bây sống cừu đàm bây chỉnh châm đàm bây thay tóm nụ cô mình miên bỏ giao cứ thả câu nụ mình a cho rút bàn tì sơ xa nụ sơ của đôi khỉ sơ xa nụ sơ ca bà trê rì bì chà rà ná thả ná khi nhóm chế đắng khi nhóm miên đàm rê vị trí khi nhóm miên thang ngay ni cứ miên ni thả à ca chế đăng rồi bọc luôn nâng ban pi lục cừu nẹt cừu tăng pi bạch thom mà sắc xa mặt xung mà sắc xa cầm rắt mũi mặt xung mà sắc xa cầm rắt pi rồi hô đó bằng chọc ca sắc xa nơi cầm rắt na mũi miền cách ca nghe thơ rứ mũi cầm miền ca yul đập nâng cung pua bọc cọp cách ca nghe chỉnh châm chỉ vết nâng đau là o nông chi vừa hiệp xòm rùng ca bậc quan thể đăng đăng tha kru miên của nô bậc ca rẻ côn sa đạp từ tam biệt lục nẹp prai từng lái tha kru cư chi ở quốc mà đại tỷ cư quạt ban dọc nơi chấm này vị chia chấm niên sa mặt tập hiệp rư mũi có quạt prang prai ở pi cầm lang cai chất cầm nứt bảy nhá đam bay chạy chấm lê đam bay bằng hạt bằng hai đo sơ xa nổ sơ bà con thể đăng đăng thà lục kru nẹ kru miên côn và bần đăng hái mình sống kru lục mình thay toàn lục mình ao đầm lầy lục mình to khôn lục nụ co mình miên sát thạ bờ giáo ở vây đài mình miên sát thạ bờ giáo ở vây đài rư mui thả đăng thật phư sai chỉ hai non mấy bàn sơ đăng thật phư chùm núi chỉ hai non mấy bán phò chùm nành thơ dạng đi thơ dạng nô miền đấy thật tinh tháo lúc thay rừ muối có thơ ở ban trăm trâu nâng từ tu bán phò chấm nánh chạy chia cùng khàn còn thật đăng dạng nâng hái mình thơ đăng thật chấm núi thơ dạng đi từ bàn phò chấm nánh hái mình thơ rừ muối có thơ sái thơ chấm cá thơ dạng đi từ tu bán nâng phò chấm hái có mình thơ ba mình thơ ta bàn phò mập ổng bì nà rư mùi thả nẹ chùm ngư từng lại ca ba lục kru nẹ kru bệt rư mùi cục này với chữ xa thư ca này nôm thư ca prap rong thả nè nè chùm ngư rồi bỏ nẹ ông trâu tổ tu tiên thả năm tam ca này nôm tam với chạy bình chìa tam ca chùm ôl bằng hán rồi bỏ kru bệt dàng đi màu ní trừ liếp thả năm đi màu ní trừ liếp thả năm đi nẹ trâu thư lùm hát pran, nẹ trâu tôm chùm nay à ha ni xòm rung khôn ca tổ tu tiến chùm nay à ha ni mình xòm khôn ca tổ tu tiến bị rút bạc quá đo sốc và biếp rồi bọc nẹ ca bởi nẹ kron tế đăng giang ni, kron tế lưu giang ni, kron tế yul giang ni hả ơi có mình thư tám ca này nôm rồi bọc lô kru nẹ kru bế đưa rưu cập này với chữ xa ở lúc nơi tài mân tự tu bàn phò cứ mình ai chia sạch bởi mình ai vừa áo ý à ca rẽ rút rồi bọc luôn thòm thòi rừ mũi cơ miễn sọc cập hiếp chia bỏ cổ đáy vinh đề trò lọc mộc đoàn này bởi phút đa sạch sạch nhiệt nhung sạch bởi nẹ cổ rút rộp an bởi phút đa sạch sạch tặng lại nơi khu nông bởi phút đa sạch sạch đi ông bạc đồng miên bôn chìm mì chắc bà rộng mà cửu bà ông trung tra sầm đành bạp thả sát tạ nì có nâu khăn ông lục tầng bây nì cư ca mà lục rụp bà lục nâng ạ rụp bà lục nì ảnh sát khăn ông phúc tầng bây nì ảnh sát thật nâu khăn ông sở mạnh nhờ lẹ cả nạ thò tầng bây cứ rộ bọt tầng ọ nâu khăn ông lục nì sát vệ nhiên là cạm miên vệ nhiên cái đây ạ vệ nhiên là cạm mân miên vệ nhiên cái đây sát xong phải rẽ ạ xong phải rẽ xong phải rẽ tầng lai nơi khôn ông lục đi cứ tay tập bài pruol bọc đau xịt cái đầy tục miền ca bài thê miền ca bạt băng miền ca vì niệm prot khôn ông ca chỉ ti bẩm hót đòi bất bọc cọt ông prạt đồng miền bón chim bị cha bà rồng mà cứu bà ông truông bà rộp sầm đài giang đi dương tầng ác nếu có đắng dương tầng ác nếu có lứ dương tầng ác nếu có dùl đòi dù đòi đăng đòi tới ai cập hiệp chỉ mùi háo dương mình thư tàm mình thư tàm nâng dàng mấy mình thư tàm dương chết tại bằng bia bằng biên dương chết tại miễn sẽ cái đây bảo mạt bì bùa bảo mạt miễn khôn ông tì ná bảo mạt cư lô phé thư ao dương nức mình khơi ảnh à nức chàng bảo mạt cư tô xạ
chia hai thư ở dưới mơ mình khơi những bí sĩ cái đây tốc cứ tốc hàng bà mát cứ mâu hạ sĩ cái đây vùng về thư ở dưới mơ mình khơi là ông bí ạ à, về chia mơ mình khơi những bí hiệp là ngất là ngùng rừ muối có mơ mình khơi những bí sĩ cái đây bật bí bố lô phẹ tô xạ hai những mâu hạ này lô nẹ prát cứ bà sà mà xàm phút thà sát tạng này có tặng lại ná đại chóp nửa không lô phẹt tâu sắc màu hạ cứ ạ cục xa là thó ạ cục xa là mù nửa không ạ bị thó mà rừng mũi có nửa không bò ra mặt là xa chạc thó ni sát miên sẽ cái đây bà mát cứ ngốc cứ chốc cứ chóp nửa không lô phẹt nửa không tâu sắc nửa không màu hạ để chia ạ cục xa là mù ni bà chạy đại sát chóp chìm phẹt ni mần mến chìa hết nôm ở sát ban nơi sự ranh thạc bởi giáo đó là ố, bàn sốc bàn xú, bàn nợ biết mình mềm đi. Cứ bán à bái, à bài dập hung, cứ bán sau tốt của vị tình yêu khả nông. Nó rút bài tệ để chát nâng ở sâu đó cài. Sân đàn nó bỏ. Bộc quốc đại bà cốp đòi lụp hẹ, chẳng bán khâm biên tí bẩm phật. Sân là mắt thái chia nẹ cỏ. Sân là mắt thái chia nẹ cỏ, bị bố lụp nẹ bái. Cứ bệnh sở mà sang phút chứ mà chắc bà rộng mà cử, bệnh chứa cử rồi bọc. Mà nụ nâng tê bà đà sát thá tê vẹn mà nụ xa năng. Bà rộng chứa cử rồi bọc mà nụ nâng tê bà đá trông trả sâm đài anh bạp. Thà nẹ miên dịch đây trời ca, chứa riêng rồi hốt nẹ nụ mần mên chứa nẹ miên tê, cứ chứa nẹ cỏ. Bà tu chứa nẹ nụ anh miên làn, miên tê. Rồi hốt đó nẹ nụ anh chứa sát ách phèn đầy cỏ đời. Áo chứa dịch đây trời ca không miên tì bẩm phót. Nẹ nụ anh cứ chỉ nẹ cỏ, vì bố nẹ cỏ đòi xong là mắt cứ mình chạy cực. Mình chạy cực. Thôi này ca mình chạy cực đi. Lạc tập hồ đại khuôn từ tu bán cao dùm bi bạc bài chạy than lẹ lục ní từ căn bà đạc lục hồ mốc cứ từ sau tốt cơ vi từ nếu khả nông. À bài dập hung khả nông cầm ná ớt chia bế tạc vì xài. Vì bố cầm ná ớt ở đó bỏ sát bài. Bỏ đi phục mình chạy. Bỏ đi phục mình chạy. Trời cá chia riêng rồi hôn. Rư mũi có mần á cho rớp ở vây bóng phênh ở cực khoán bàn tề. Ở chẳng lạc tập hồ này ca chàng bàn mình chạy chọc mình chạy hơi. Khân nông phê là bà chạy bán cứ lùng bạc ra hốt, băng bài nhờ hốt. Lạc tập hồ khân nông lô kháng mốc cứ ở bài dập húng. Cứ cầm nào chiếc bê tạ vì xài. Lạc tập hồ là rớp bọc tô sạc. Rớp bọc cầm hăng, rớp bọc cá chàng chanè. Chàng chanh, rư mũi của chàng ở chà. Chẳng bằng hai ai nẹ phong tầng cuông đăng bí xe mặt tập hiệp rồi bọc luôn chế đá ấm đòi ẩm nách nây cao thạ. Đòi ẩm nách nây tô xạ. Đòi ẩm nách nây ca bảo túc tò. Đòi ẩm nách chong chân nhạc chong chanh khen nê đi. Lạc tập hồ nê bê bạch chế bón mân sọc xa bài. Mân sọc xa bài miên túc kê vê tờ nê miên sạch đấy khlau xa. Tiàng khluôn anh rồi hốt đó tờ miên phong bạc phong đó krom kru xa khlác của miên. Lạc tập hồ cao dòng bí lạc lục ní từ căn bạc lục hồ mốc. Sau tốt cơ vi tờ nếu khá nông ạ bài dập hung, khá nông cầm ná ớt chia sát nó rũ. Nâu râu có xùm rù là xích đấy thạc khá miên chẳng lọc ní xích đấy sọc sọc. Khá miên chẳng lọc ní xích đấy sọc sọc, miên tài xích đấy tục. Miên tài xích đấy tục, nó rũ nâng cứ lũng bạc. Lục nẹ prác, lục quần dùl, lục thật sát tương lai. Từ sau tốt của vị tình yêu khá nông ạ bài dập hôn cư nửa rụ. Bà sân bà ở nơi khá nông mà nụ sở lộp ni. Kê vi ấy khá nông mùi tháng ngày. Pi bọn rung bọt. Hái chạc đôi lùng bền. Mùi rồi chút rứ cổ pi rồi chút. Nơi khá nông mùi tháng ngày ấy hái. Kê miền chá bạp thả bà ở nẹ bà rô mời kê vi ấy khá nông mùi tháng ngày. Bà mán chia pi bọn rung bọt. Chạy bảo màn chia mùi rơi rứ bì rơi chú rích ni. Nẹ mân chạm bách từ sau tốt của vị tình yêu khá nông nổ rũ tì. Lúc nẹ bà ta sọc chất cho, sọc chất ở kế. Thơ vơ giang ní đạc luôn cho. Cảm bà lúc nẹ bà ta lúc bình dô giang ní hai xó ao dương tật ngọt khá nếp bàn đâm thá nổ rũ nâng miên sạch cái đây tốt cậy lên chiêng ní nè. Nhật nhôm sạch bảo tật ngọt khá nếp bì cha rà nà mơ bì bò nà rộng quạt khá nông mùi thang ấy chạy mùi rơi rứ bì nơi tích tui tiết, nơi tích tui tiết đôi chân ốc. Nơi rút, cứ dịch cái đây tốc, nơi khá nông nơi rút nâng cứ
mình ai kẹt nẹt nia bàn hơi lúc nẹt phai từng lái lúc sầm đầy mình chẳng bạch của họ sạt tê mình trời ca bờ giàu ở với ông pí nẹt sạt đạp lời mình trời ca lời pí prú lúc ru nơ lúc vừa nơ mà hà kệ ra già rồi bỏ lố miền đây thả còn tại bẩm pin để ti khôn ông thần nặng để khôn nơ ru nhang xịt cái đây lõi cả prôm đang bay ba nơ đồng no nơi xịt cái đây lõi đó nẹt trời ca đòi xịt cái đây lõ tại bờ bắc đầu ảnh ất miên trời ca du sạc thả nạ tu nể ti ất miên trời ca khai là nam mui cầm riêng cầm hai nhà giúp chỉ vớt ất miên khai là nam mui bùng ruột bùng rẹ bùng bay bùng bạ rứ mui cột phơ nở tô toàn ở quấy lơ luôn lời ở đây sọp bờ sợi bờ tầng lái sơn đan đập bờ khay na sọp tầng lái ruồi sờ la ông pi ca cầm riêng cầm hai nhà ca cầm riêng cầm hai nhớ đâu bỏ dương tiền lại cầm riêng cầm hai bán đòi son là mọt cầm riêng cầm hai đòi son là mọt miền bịa giang đi giang lúc chia đàm ấy cho bà ở sân đan ở đâu bỏ bậc hay na sờ chia ạ à sang cả tạ bọc cùn mình prư mình rõ a à, mình cao khai nẹ na nị mùi toàn thế sao bị prư ở vậy để lục vớ cứ quạp để thạc quạp cách ca tiền lai để lục vơ bà sân bà mân sầm rạch miền nây tham mân quap ạch chia sài khuôn lục nâng mân bàn phòl bà giáo đò sát tầng lai đò nẹ vơ nâng lục ạch vơ tê ấy chân mân mên thơ sà bài chất tê khuôn ái nhờ rư mùi có bóng quinh xì kê đầy trời ca rồi bỏ nẹ đợt tê mân mên tê ốc tì ho thà miền mân ốc chia ti sà lanh mân nẹ quạt vơ nơi ẩm phơ mân quạp cu quạt vơ nơi ẩm phơ mân lọ hai mộc này dây prap tha lục mà chặt đôi chìm rãn khi ông ban phơ nơi ẩm phơ ni muối ẩm phơ nu muối khi ông chừng châm lục mà chặt nâng du hơi và kinh chừng hành lục mà chặt nâng du hơi xôm lục mà chặt chui khi ông phong nơi pê đài miên là na su tha lục mà chặt khơi khi ông tế lục mà chặt châu chlai tha mân khơi khi ông tế ưu tỷ họ ca bờ miền nẹt đợt tây mộc su lục cho bạn nát chía vừa cá chay prap thạc hơi lục mình đô plak cá chay nỉ lời mình đam bay chỉ vứt mình đam bay nửa nam bản nẹt mình đam bay vua sạ thanh nát tu này ti mình đam bay ở với hái ao lục đô plak hiệp smart thoáng cứ mình ai tê sọc bờ sợi bờ từng lại sân đàn ở đó bọc bạc hay nà sở lục lê hà vấy cứ đại chìa sở mùi chết tạp bà hà nè lê hà bong chế bạc lọt bạc cọt bạc chìa mần thuê ca bạc đô bạc lời bà nà tị bát bò rì sọt ạ à, tờ nê tiên nè bò rì sọt ca mê sọ mê cha cha ra vê rẹ mà ní bò rì sọt mục xa vê tia vê rẹ mà ní bò rì sọt sở ra mê rì dạ mai chạp bà ma tẹt thà ná bò rì sọt à thích sơ chạc tốc ba rễ sốt tờ sơ ba tế mau cờ sang vỡ rạ sơ ẩn tri dạ sang vỡ rạ sơ à chi vẹt ba rễ sốt tờ sơ ba chỉ dạ son nị sơ tờ sơ bò rễ sốt mần mến sài mòn bộ biên bộ bụng đạch thơ lúc rừng mũi của lùm lùm át nở lóng bạc đầy lóng mần mến tê sọc bà rọc sơ đầy bọc tầng lái khóc ngái ông bí dương tầng ọc nề khóc ngái ông bí dương tầng ọc nề đôi chân ốc à rây bọc chúa à bà khay nà sơ rộp tầng lái ca bờ lục pool hái lục pool đòi mình có họ lục pool đòi mình cho bao lục pool đòi mình bấm play lại lục pool đòi mình bấm play lại đôi chân nó phải giàu trở với lục của họ dưỡng lục mình của họ dưỡng thì nhiệt nhung sẽ đầy bọc tương lai chứ của chứ từ tu giao bán của từ tu giao mình từ tu giao bán ông bạn này sai rồi bọn nè ông bạn này sai rồi bọn nè phơi mấy nè sang sẵn sắm nẹt co pu nơi xịt cái đây lõ rư mũi co ẩm pơ chia bờ giàu ní bàn trâm tại bờ phần nắng tụt tuột phá tam pu đào mà bọc luôn phần nắng sân đời lục ất bằng khát bằng khom tê nhiệt nhôm sợi bờ tầng lại hai ca sầm đai ca bẩn dul rồi bọc lục nắng co mình khai nhiệt nhôm sợi bờ tụt tuột giàu rư mũi của mình tụt tuột giàu lục ất khai cho rõ a rư mũi của khai bắt băng bò đã sát khai bò đã sát nâng chôn một rốc lục trao ơn ọt tầng tam pro cỡ đấy co cỡ thả co câu thả câu khâu thả khâu ngâu thả ngâu chia pro cỡ đấy cứ sập hiếp cái đầu thả cái đáy tự chạy thả tự chạy bây thả bây là viên thả là viên chia pro cỡ đấy giang đi lời
ất em thả prai ất prai thả sáp ất sáp thả lầm ớm ất tê ất tê chia pro cỡ đây giang ná cứ bôl giang nụ pro cỡ đây giang ná cứ bôl giang nụ đôi chỉ dương dọc đáy từ bát đông đáy để cái đáy cứ viên là lia dương dọc đáy từ bát tập có cứ viên tự che dương nơi khăn ông bò để già ca đại miên xây tân là hạ thiệp tiệp đôi chế bằng mũi bằng bằng ong xa rứ mũi của crow xôn ong xa chẳng về tình chết phơi dưỡng lũng bạc tròm sập hiệp chế pro cỡ đây giang ná bạc hay nà sọp tầng lái bôl giang núc sọp bà rác rây bọc tầng lái ấy chẳng xa mạnh nhờ lẹ cả nạ thoa cứ ở nơi chẳng cứ tục hàng cứ ạ nạ tà ông bạc đồng miên bốn chì mạch chạc bà rộng một rút lúc bạc bằng hàn crow dòng phí ngày bút bình bô rồi mấy khai bì xa chân nam rô ca khôn ông bà chuôn mà dụng xam sập prám trả đăng nơi thoa đò xóm cú đò thoa thay đời lô sau nơi vì một tờ sốc rùi chọp sọc cực mốc bà màn phí bây khai khói lô của chạp đà ấm bạc nơi chạc cư thoa xâm đánh thoa mà chạc cắp bà vật tà nạ sốt bà rốc xâm đánh chạc tàu ra rơi giờ sai chạc thoa cứ tục cả sạch chạc mũi sở múc tì dạ sai chạc mũi nì rốt là sai chạc mũi mẹ cả sai chạc mũi rư mũi của tục khác ở đây giờ sai chắc sở múc tì dạ ở đây giờ sai chắc mẹ kẹ ở đây giờ sai chắc nâng nì rốt thế ở đây giờ sai chắc đại là xâm đại anh pháp thà prop hút đào một chôm để nôm ao miên sẽ cái đây tục tật thà quốc bàn bò là trời hơi bàn đằng hơi bàn khơi hơi hai để nôm ao cầm chặt bằng ba nơi sẽ cái đây tục ni tật thà quốc đằng hơi bất đệ bất tì phơi đại chỉ hai nhóm áo đào chết những pi sĩ cái đây tốt ni ông pi vật là sang xa cư ca mà lố của lục và lố ạ lục và lố rư chạy chết những pi phiệp chia sang cả tạ thọ cứ chạy chết những pi bị cháy đại chỉ hai tạ tay áo sát chọc nơi không vật là sang xa tạ thà quất mớ khơi hơi đằng hơi bò trời hơi nẹt tầng lái prot prot tế bát đào bay chùm rút trao nơi sĩ cái đây ở cọng nụ nụ hỡi nâng đol nâng nị rốt bầu cứ bệnh nợ biên thơ viên nây bệnh nợ biên bạc hời nhạc đề miền sau đó là ồ chôn bạc sau tầng xong cứ bạc tử trị tầng xóm đá ấm bây tử tu lơ nâng ạch tập hiếp nây bệnh thọ ông bệnh đồng miền bốn lúc xâm đại nhàng nâng sọp bà rác rây bọc tầng lại lúc xâm đại nhàng nâng lúc tà sát ná sở lành rư mùi cổ chọp nâng phúc bây ni sẽ cái đây tốt miễn chia pro cỡ đấy dàng nụ sát ná mình bồn lẹ bằng nơi phúc bay sẽ cái đây tốt nơi tế miễn chia pro cỡ đấy bì bồ chết miễn chia hẹt nóm ao chia rìa miễn chia rìa miễn chia hẹt nóm ở chia thị miễn chia hẹt áo mẹ rạ nạ miễn mẹ rạ nạ miễn chia hẹt nóm ở sọc miễn chia hẹt nóm áo bệ tì vẹ miễn bệ tì vẹ miễn chia hết nòm áo túc tu mà nòm miên túc tu mà nòm miên chia hết nòm áo còn tụ còn tinh miên giảm bảy tháng là lạp và tế tam bệ túc hằng sẽ cái đây túc miên cà prư rôm prư sáy chia đầm rồi mày cà miên đòi bật bạc cát khăn pram đi rùa bạc khăn về từ nia khăn xa nhà khăn sang kha là khăn vinh nhiên là khăn rồi mày chia hết nòm ở sát co phút nơi còn túc mình men chỉ hết nom ở sát bàn đó nơi dịch cái đấy sọc tì đôi chân ông prom lẹ bằng nơi khăn pram miền rút và khăn chỉ đá ấm tư nẹt tầng lái ai chạy chết nhầm phí vọt đã kia mình ní từ cán vị vọt đã kia mình ní bàn lúc nẹt sọc bà rọc sợi bà tầng lái ông prét đồng liên bốn chì mì chạc bà rộng mà cử bà rộng xâm đai nhờ rư mũi có bà cạc pram nơi chạc cư thô ở dương tầng ọc nếp bà bật bà tế bắt đầm bấy chân cha ông phi lô bà khô đòi xì cái đầy tục nì tại chạc chân bàn rứ của chạc chân mình bàn mình mên chỉ rương rô bọc nà nà tế chỉ rương rô bọc dương chỉ rương rô bọc dương đôi lô cừu nẹ cừu bằng riêng sơ xa nô sơ nơ khăn ông thân ạ sơ xa nô sơ ná dọc chất túc đã sơ đạp lô cừu nẹ cừu hỏi ô bạc này say cư bảy nhà là bọc bọc quân nút bàn sang sản xóm bí ở Tây Tạng Mộc Phóng mình bọc bọc đói tụ hê tụ cạc chốn rứ tụ hê tụ cạc bọc quân bọc quân đại là bọc bọc đói tệ hê tụ cạc bọc quân cư bọc bọc đại hạt bấy miên bảy nhà có rồi mà anh thơ vơ nơi khu lưu nước ở chế đắng bàn giang chạp sẽ đạp cừu phóng
miền nó bạn này say bây giờ tây tạ sang sẩn xong cứ tam phơi bà nhà nâng phóng chạy đằng nó còn chạp sao để khoa hai cứ chia tụ hệ tổ cạ chốn rư tụ hệ tổ cạ bọc cồn đọ nơi bà nhà chánh mình bàn sang sẩn xong pui bà nhà bây giờ tây tạ mọc phóng mình chia diêm sang pui cứ sập lục kêu nẹt kêu phóng sao nó ấy lùng bạc không cà yul lùng bạc không ca tự tu bán nơi chấm này với chia chạy chia cùng khàn lời mình men kru mình chẳng ở chạy tê mình men kru ham khót mình men kru lẹ chấm này tê tái sao mình ai tự tu bán đói mình khách không sẽ đập kru nụ phóng mình bật tế bắt ạ nó hoạt tạm ca này nó mà nó bọc kru nụ phóng hỡi sau đói bà nhá nụ phóng lạc tập hợp đài tự tu bán tạm bôn tạm cổ sáu tạm úp bạc này xáy để khuôn bàn sang sầm sầm mơ đôi chân ốc nập biến bất bà cót mềm tên tới mình mến chứ rương a cầm bằng thì tại dương chôn mình đó sọc bà rọc sợi bà tầng lá dương chôn mình đó dương chôn mình đó sạch thiê rồi bà dương cực cực khá nê sạch thiê mình đại chia sở mô chê tập bà hà nét cứ sạch thiê rồi bà dương độ bà nhà chánh sạch thiê rồi bà dương cao bà sạch đập nơi bà thô lục nẹ bà lục nẹ phân bà sọc khá nông ca sống đây gì chân thứ nhiệt nhôm sẽ đầy bọc sẽ đạp bàn mùi sửng túc với chân thứ nơi bê đài nét đầu tây kê này dây mơ đôi chìa xong nâng từ chìa đáy có bằng vai chật từ sẽ đạp bằng vai chật nâng từ thơ tam nét đầu tây nút khắc của miên đài hết ấy vì bố dương tầng ọc nê nâng ấy còn bông tái sang sẵn xong sẽ đầy lọ còn bông tế co bùn còn bông tái ប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិញ៉ាំងសទ្ធានឹងឲ្យកើតជាលំដាប់លំដោយអញ្ចឹងសទ្ធារបស់យើងនឹងនៅមិនទាន់មុតមមនៅឡើយទេបើសទ្ធារបស់យើងនឹងមុតមមបើពលត្រូវច្បាស់លាស់ដូចសរាមពតថាពលត្រូវដូចសរីបតពលត្រូវដូចជាព្រះមហាមោគលានគ្រាន់តែស្ដាប់នៅព្រះអសិជិតថាត្រឹមតែមួយគាថាត្រឹមតែកន្លះគាថា còn nhang pro giáo bầu cứ phía sau ta và nặng bọc cuôn ao cào prong đòi khuôn đòi bứt bọc cọt núp ở bàn để xài núp ở bàn để xài đại quạt bàn sang sần xóm ao cào chỉ du mọc hai tay chấm bùi dướng dướng đô chỉ ruột lơ xa ở xa đôi chỉ sắp bàn hái có bắt bằng thời đôi chỉ miên sập hiệp mình chuốc nơi không hiệp đại bọc cọt phải chia núp ra đôi chỉ biết đại lược là ông bình mà như chẳng thả dương của sạp bàn đại thả nơi chẳng mình tiền đốc khăn chỉ tốt anh à ta miền ca bày thư lý khăn ông ca chỉ tìm bằng phót miền ca này đi bọt bà chạc nên đừng khăn đôi bất bà cọt hời đắng lữ bông từ tù dơ mình bạc để xài tì có bốn tay à với đại mình chắc bạc chùm bùa dương dương nơi ta sang sáy ta cài lô rù cài lô nơi cài lô sọc đôi chân nào hái chạy tới cò pun chạy tới sầm sầm rương đẹp tôi dùng pi hại dương mình bấm chỉ mui nâng cao bứt nó sọc bỏ ra sợi bao từng lại rồi hô đào dương vô chân lâm miên dịch đây bờ mát miên dịch đây bờ mát tràn tới tràn tới dương ao đầm lấy từ lứa sạ sầm về rẽ ạ sầm về rẽ rứ mũi cò ao đầm lấy từ lứa bạch chạy buôn dương cài từ bạch chạy buôn và ở trà chiêng thì vượt được bao dương dương ao đầm lấy từ lơ bay chạy bún ao đầm lấy từ lơ chơi bờ rẽ ao đầm lấy từ lơ bắn là ban ao đầm lấy từ lơ xe na sản na ao đầm lấy từ lơ kỹ liên là phê sĩ che thà đọc bọn đấy á vì ở cha khăng khăng á chồng bùa dương dương mình ai đê dương miền tròp dương mình ai đê dương miền rụp ló dương nơi khmer dương mình ai đê dương miền bò đọc vá du sạ thà nạ tu nà ti hái dương miền chấm này chấm niên đôi chế chùm nến hôm nay kháng chia ba chế đàm dương mình ấy tế bị bước trở cầu là bỏ dương chia trở cầu là dục về hái chia trở cầu xong tháng năm thưa ao chỉ vứt nước ruộng nơi bàn du tiệt phòng đôi cho nó hái cơm miên dịch đây bỏ mặt cả là cái tài phải chạy bún với ở chả cái tài phải chạy bún với ở chả cái tài ở với để miên được nông lộc với ở chả tại tam bất tử nhiệt nhôm sợi bọc tầng lái bà chạy buôn cư chơi và rẻ cái đấy bần là bạc cái đấy xây nà sở nạ cái đấy kỹ liên là phê sẽ chạy cái đấy bất bà cọt mềm tên bà chỉ dạ miền này thật còn tại chìa tí à sợi bà bắt nâng còn để chúi áo sâu chỉ vứt là bà dương cả nạ phê đài chỉ vứt là bà dương nơi rùa tại bà bắt nâng ảnh
Robot tầng ơn ní mình mến khlang khla mình mến ai thơ vư ao chí vứt robot dương nâng tăng nâng muốn chọp chỉ riêng ra hô tê mình mến tê còn ta chỉ cường ao stop ở dục chí vứt rư cổ rụp riêng cái khá nông khả nạc đầy dương nâng rụ riêng miên chí vứt tê tớ Robot ní mình mến bởi giao cho ra hô xâm rạp dương nụ tê nâng bê đầy dương xa lạp thang ngày nà dương lê nhu rụt thang ngày nà xâm liếp bằng bẹn ní lê miên bởi giao cho vấy chung phù dương tiết hơi nơi bê để dân xa lạp thằng ngày nà bánh là ba cứ ở à hà hô chốc tù chia chùm nay ở à hà nâng lọ và nắp giang nà có đau có lên ọ chá xâm rạp dân chia bần tố từ tiên bị bùa dân bò để phốp lên cao thời xê nà xa nạ ti chùm rốc cho đâu con tiết xâm bay vị miên đồ xâm sky giang nà có đau đó thằng ngày dân xa lạp hơi rồi bọc tầm ọ ni lên miên xa rạ xâm khăn chùm bùa dân tiết hơi lên chưa cam mà sức đó bỏ dưỡng tiết hời kỵ liên là phê sẽ che ao sốt tháng năm chấm này chấm nia nhà vây để dưỡng miên còn lấy miên phải giáo trong cua dưỡng chưa bằng tốt từ tiết hời đôi chân nó rồi bỏ cư và chạy tầng lại buồn đi con tài chỉ ti ở sai rồi bỏ dưỡng không nông khẩn nặng đại dưỡng nơi rũ riêng miên chỉ vượt tài và phân đăng tê rồi bỏ tầng ọ ni mần mến xa rạ mần mến miên hiệp là ô bỏ xa ở chiên kỳ vứt đó bỏ dưỡng rừng mũi có mình mến thì tí bưng bằng ai đó ở chán nạ nạ xâm rạp khuôn dưỡng nụ tê cho họ vây tới ở chỉ tí bưng đó bất bỏ cót ở đó bỏ dưỡng cư xích cái đây là ô nhiệt nhốm cư xích cái đây là ô xích cái đây là ô miền tiên xích cái đây là ô miền sâu xích cái đây là ô miền phê và nê xích cái đây là ô ruột nơi cho xâm rong khôn ông cọng cụ xa ở bốc mà đáy miền sang cả hạ thó miền xích cái đây sẵn đọc miền rút mà vì hề là thó chẳng phúc côn bọc ra đây và đây bà buôn miền sang cả hạ thó và đây bà buôn miền kỳ hiệu viết sở thó chê ọt áo nạ nó cửa dục dụl bà đoàn đầm lây ai khá nế nâng khá nế tờ vinh tờ mơ bà đoàn đầm lây bà đoàn phiếp chìa thông ai khá nế nâng khá nế tờ vinh tờ mơ rù nâng bà cô bà đoàn phiếp sốc có đông rung mà nê nơi khôn ông bà tê, nơi khôn ông đồng bòn, nơi chết khang, chết dục dục, chết ạp chia sợi, chết chùi khôn ế. Từ vinh từ mơ, sạch cái đây là ô ai này tê, chìa ti bưng đồ bất bà cót đồ bỏ dương tương lai. Sạch cái đây là ô, đại miên chìa mùi nâng dương nế, sọc bà rọc sợi bà rọc tương lai, ban chìa ti bưng. Rọc bọc khôn luôn dương, nê bê là bà chả bòn nịp hóng, nê bê là ná cuột phòng. Nê bê là bà chả bòn kê sở lanh kê đẹ xa kê ca bía kê ao tầm lai. Từ nà mộc nà kê tánh tế bồ sơ sơ chồng phúc mà nục lõ chồng phúc bậc quốc nạ miên cun ở thò. Lẹ lục ní tư căn bạc lục phẳng mốc. Mần miên ở các tư sau túc cơ vi tử nếp khăn ông mà bái miên ở rút bát tệ đại chan ở sâu ra cài tê. Pì bùa sân đàn ở bậc bậc quốc nạ thơ vơm bư lõ bò nhà ní bạc là lục các măng bà tật thà hóng tệ bà nệ năng. Bậc quân nó ánh tay miên sốc cả tế cầu dầm phí lẹt lục ní tự cắn phạm lục cả mốc miên mà nốt miên su tê vào lục tiền bà mùi choan rồng chăm bậc quân nẹ thơ nơi ẩm phư lọ bậc quân nẹ thơ lọ ní hờ rộng mạnh chìm ráng khôn ông lục tầng phí cư lục ní phóng nâng lục khẳng mộc phóng bậc quân nẹ thơ lọ ní mần mên tâm tế bàn sốc nơi khôn ông mà nốt giữa lục nơi khôn ông su tê vào lục tì bầm phót bà cháy bầu cứ cà thơ ẩm phư lọ ní rồi mà anh miên nó cả chạy chơi nhầm phí lô bà cọp đòi xì cái đầy tốt cứ bàn đó nơi bà nà biên khôn ông cao chơi tì bằng phót chạy chìa bằng khàn lời ở dẫn nhiệt nhốm xì đầy bà rút rút nè cả nạ phê để dương nơi rút riêng miên chỉ vật ní quạp bay xòm xòm xì cái đầy lò xòm xòm xì cái đầy lò à cọp mân chạm bạch xòm xòm tê nhiệt nhốm xì đầy bà rút tầng lái vía xòm bô bình tú tiếng rút riêng cái rồi bà dương tờ hời rút riêng cái rồi bà dương ní mân chạm bạch sân xóm lô phê, mân chẳng bạch sân xóm tô xa, mân chẳng bạch sân xóm mô ha, mân chẳng bạch sân xóm ạ vệ chia, mân chẳng bạch sân xóm tôn là ha, mân chẳng bạch sân xóm ốc ba tiên, mân chẳng bạch sân xóm kì lệ tê. Vì bố ơi, vì bố miền rùi chia sạch nhớ nhớ. Miền rùi chia sạch cao mộc nâng miền lô phê tô xa mô ha, tôn là ha ạ vệ chia kì lệ. Cụp cụp nế cao mộc miền đồ mộng nhớ nhớ. Châu hỏa vây để dừng tới sân xóm. À vậy để dân trời nguồm khá nha thơ ẩm phư là ô, cứ tiên. Nhất nhóm của bạn nha. Mình mên ta tiên tiên nâng nghe thơ thế, nhất nhóm sẽ đây bảo hỏi. Tùm rộm nâng lê. Bài mùi chan,
sầm lo mùi cha nó đừng mùi cơ đọc bọn đi đọc bọn đúc ao tơ chỉ tiên ca sông cụ đó là sạc mà nạ chuôn chi rước sông mùi cho ca nắng mần mền sầm xong một bạn này say mà plet hát thơ vơ ca tê nhật nhớ mần mền chạy tới nức hơi thơ thơ ca mần mền thế tòa đá sang sầm xong một bạn này say chạy hả nắp chạy sở lánh chạy chăng ao nhạc đầu tây bàn sốc bàn ai thơ tiền ca nữa bàn lốt nẹ prát lốt prao bịa mùi mặt thằng nẹ thơ tiền cáo toàn từ lẽ nơi mà chạ để dạ bà ở mình lẽ nơi mà chạ để dạ tết thơ tiền mình cả đề đôi ngày nâng người dân nhôm pro nhôm xây bà sọ chừng pê nhà bà sĩ ca sàn sái mùi dần lơ đòi ở lô kia krong krua xá miên côn pro côn xây nhiệt bong bôn chế đàm lẽ nơi tây giờ vọt thâu lẽ nơi sống bắt trọp lẽ bong nơi pê về lê lạc nâng lạc lẽ bong ở vây tràn tràn tiết thơ nơi cam mà vị thi hái mình mến tơ tái thơ nơi thằng ấy bà mùi thằng ấy bà mùi thằng ấy nì đê thay toàn mơ ca khóc trời con dự ti sở lành tăng vì nơi khốn ông tây chấp ông pi con thật nơi khốn ông tây nôm khnê thay toàn tùm rom con bà sốt con cà mộc thay toàn hô hai rồi hốt mộc đó con miên ở dục tràn hơi rồi hốt đó con miên ở dục bà man chia sai sắp pram chân năm lẽ lục ni tự căn phá lục khẩu mục bốn tay môn lẽ lục ni tự căn phá lục khẩu mục miền chìm ngư đầm cát nâng ram rầy thưa ơi lục của phúc thưa ơi nhẹ mà đai thưa ơi nhiệt phong tầng lái miền côn bóc sợi chỉ đầm rẽ xa mơ ca khóc trư trong ơi mà nu cứ côn chỉ ti sợ lai nhờ bọc luôn cứ mà đai chỉ ti sợ lai nhờ bọc luôn nâng nơi chỉ mui không thay toam lẽ bằng pê về lê lẽ bằng lôi cá rư mũi cửa lẹ bằng nơi ở vây để luôn ai lẹ bằng bán bị bố chồng ở câu nâng nơi rùa riêng miên chỉ vật rồi hôn đào bê lạc lại miên từng lẹ bằng nơi thiếp đài khá luôn dùa thả việc khóc hỡi ưu tì hồ khá luôn chiều bà sọ khá luôn chiều bà sĩ cả đồng đài thả nâng vì chỉ hai tốt đào bà bút ở sạc sá ná tái đào bây giờ giúp chỉ vật cốn đào dầm nay nây tất chất cứ bố mẹ về hề là thóa rồi bỏ lục nẹ đồ miền con sốc chất sai mong nữ trái xạ ra nạ cung rồi bỏ luôn khắc của sốc chất bị bố ấy tất chất bỏ cốp đôi bố mẹ về hề rồi bỏ lục nẹ đồ miền con tất chất bỏ cốp đôi bố mẹ về hề rồi bỏ lục nẹ đồ miền con đôi chân ốc ông bơ lỡ mần mền tớ tài sần sòng thê ông bơ lỡ mần mền chê tể nức hơi chạp tể thư cá ớt mần mền tê lục nẹ tôi tập chia diêm sang sản xong từ bài thư ca từ bài thư ca mình men thà ca thư tiên miên ca ao bài sầm ló rư rồi bỏ đi rồi bỏ nu ao đòn nẹt đầu tới khơi cái ao dương kích thì dương ai ao ca đá mình men thì nhận nhung sợi bao từng lại mình men cướp khné sốt thì ai ao bán mình men thì rồi hốt đòn miên mà nu miên dịch cái đây bỏ ma thà lôi cả khi nhom prang rau khuôn ai nhà ha khi nhom prang rau khuôn ai nhà vây vây khi nhom prang rau khuôn ai chạm bạch ấy khi nhom từ thưa rương ní rương nút chữ mùi nâng nẹt ní nẹt nút khi nhom mình vào thì ao được khi nhom prang rau cứ khi nhom mình chạm bạch thưa ấy chữ mùi nâng nẹt na thì khi đấy một bằng pi nẹt nút ai vô thà à vây đài khuôn thưa à vây để khuôn miên à vây để khuôn bán đấy cứ bán đòi xa khuôn thưa là không pe ní vẫn rương quất chạy xa đài nhờ nó bỏ vây cả đáo vì miền bỏ phúc bỏ vía nhiệt nhôm đôi tắc ở dâm nhiệt nhôm mê tắc thông nơi ná nơi sửa mốt hồi đầy tắc bỏ to mốc nơi ná nơi tuần lê nơi băng xa rạc trở bèng bao sửa mốt khá miền tắc táo tuần lê miền tắc tế bao tuần lê khá miền tắc tá nà bỏ lai xa rạc trở bèng ảnh đông chỉ đàm lạc năng miền tắc tế ọt tế nhiệt nhôm prasan bậc miền phú thiê pi ở tây tạ cư sĩ cái đây là ó cứ bồn thơ vơ mạch nâng thơ vơ ao dương bàn cát mộc chia mà nục ni bàn kết mà đo chấm nội ni dương cây thì dương trâm thì cát mộc bằng pi lô của phúc nẹ mà đái chia chia lia phù chia sát trâm thì bà bàn nâng tại thiết bất chia sai anh cát ni vi à sai nhật nhớ thiệt ni thiệt à sai rúp riêng cây từng mũi prasan bậc dương này dây đau sầm ánh mình mến prom miền tại thiệt mùi đi mình men miên thì thiệt mùi thế bạc thờ vi phóng à bào phóng tê chô phóng vi dô phóng à cà sở thiệt phóng à ha là thiệt phóng vinh nhiên là thiệt phóng hai rồi bỏ tầng ổn đi miên nhiệt nhôm sợi bỏ tầng lái mình men trâm tầm bập bân nâng mình men trâm tầm mà hạ phụ tử rụng nâng thế
ប្រសិនបើគ្មានសັດចុះមកចាប់កំណើតប្រសិនបើគ្មានលោកឪពុកអ្នកម្តាយអាស្រ័យគ្នាប្រសិនបើគ្មានបុណ្យជាបច្ច័យជាសង្កតៈធម៌ធ្វើឲ្យសັດនឹងកើតបានសັດនឹងក៏អត់មានអំណាចកើតដែរមិនមានអំណាចកើតដែរតែយើងភ្លេចប្រភពដើមចោមយើងភ្លេចឫសគល់យើងក៏ធ្វើត្រឹមតែអ្វីដែលយើងដឹង ដល់តែពេលយើងធ្វើនៅអវ័យដែលយើងដឹងត្រឹមតែយើងដឹងវាបាត់បង់នៅពូជបាត់បង់នៅសារជាតិខ្លះដល់ទៅបាត់បង់នៅសារជាតិខ្លះលះលោកនេះទៅកាន់បរៈលោកមុខទៅកន្លែងដែលយើងខ្វះជាតិដង្ហើយទៅទីណាទៅអបាយភូមិពីព្រោះកាលណាបាត់បង់នៅពូជមនុស្សហើយត្រូវតែទៅក្នុងកំណើតពូជនៃមនុស្សជាជាពំខានឡើយនឹងរឿងនឹងគឺវាយ៉ាងនឹងឯង ไอ้จังตรลอกมาวิ่งทาการเทวเตียนก็ได้การเรียกซาสลก็ได้การเอาบรุมเจ็ดก็ได้มันเหม็นเติบตายสันซอมเต้มันเหม็นเนี่ยนาก็ใจแต่เทวบ้านมันเหม็นเต้ตอลตายสันซอมตอลตายเพียเยี่ยมเทวเติบเกิดแต่อะก็ซอลมันจำบัดในเยี่ยอะก็ซอลเมียนสลับแต่มองยึดอยู่อะก็ซอลเมียนสลับแต่มาดองโลภะจำบ้านเนี่ยนาก็จำบ้านขังเนี่ยนาก็ใจขัง ละงึดละงวงยวลมันจะบ้าอังปีสะเพียบปึ๊ดนั่งเนี่ยนาก็เมียนอวิชชีคือมันดังไอ้เนี่ยนาก็เมียนตอนนาฮาคือจำนองเนี่ยนาก็เมียนอุปาเตียนกาประกันระบบนี้ระบบนู่นโกนขยมประปวนขยมระบบนี้ขยมระบบนู่นขยมเนี่ยนาก็เมียนกี่เลยเนี่ยนาเนี่ยนาก็เมียนระบบนี้คือเมียนรู้จะสร้างอักก็สอนหนึ่งจังบ่าวบันไดบันดาวอ้อยอักก็สอนนั่งเป็นเมียนอำนาจ ปิ้งสารเพียงกายหรือมุ้ยก็ปุ๊กกินโจรปิ้งกระดัจจะกายโบหรือโบโปปิ้งแต่ดอยกามไม่ชันเตะเชียปาเตะไทยในมัทธะก็กระจะอดแต่จะนั่งวิเจกชาโบหรือโบดอยใส่กระดัจกระจังรูปเรียงกายกล่าวอย่างปีพลัดประตูอัตเพียบในเตยใส่กระดัจกระจังนี่เชียปัจจัยปาปะกังปะระโลกาสมังอาปายพุมังน้อมบกกลเนี่ยขมิ้นดอยใส่กระดัจล้อเนี่ยขมิ้นใส่กระดัจล้อเตยตกกระเต ទៅនៅរុទៅប្រែទៅតេរិឆានទៅអសូរកាយជាជាពំខានឡើយដូច្នោះរឿងស្លាប់ជារឿងដែលយើងទាំងអស់គ្នាគិតមិនផុតញាតិញោមជារឿងដែលយើងទាំងអស់គ្នាមានគ្រប់គ្រប់គ្នាពីព្រោះពុទ្ធគាថាសំដែងរួចជាស្រេចតសាពេសត្តាមរិសន្តិមរណន្តង្ហេជីវិតាំងយើងទាំងអស់គ្នារស់បានតែត្រឹមថ្ងៃស្លាប់គ្មានណាមួយរស់ឲ្យផុតអំពីថ្ងៃស្លាប់ទេ យើងទាំងអស់គ្នាទៀងតែនឹងស្លាប់គ្មានណាមួយរស់រហូតនោះទេដូច្នោះហើយរឿងស្លាប់គ្មានណាមួយគេចផុតទេគ្រាន់តែអ្នកខ្លះស្លាប់ក្នុងអាកាលៈមរណៈស្លាប់មិនទាន់អស់អាយុអ្នកខ្លះស្លាប់ក្នុងកាលមរណៈស្លាប់ដោយអស់អាយុឧទាហរណ៍ថាបច្ចុប្បន្នមនុស្សអាយុប្រមាណជា 73 สิกาได้บ้านเลี้ยงลูกนี่ตะการประโลกขมุกไปจังเติมเตียนอายุ45ฉน้ำกอดเลี้ยงลูกนี่ตะการประโลกขมุกแต่หาจังเนี่ยคลาสลับดอยอาการเลี้ยงแม่ระนาเนี่ยคลาสลับขนมการเลี้ยงแม่ระนาตายเอาอยู่รู้ระหุดขมิ้นเตยจังกาบัญชีบังในสิกรีสลับขมิ้นนาบุ้ยบัญชีบานเตยอัดเมียนเตยมันเมียนเนี่ยนาบุ้ยกิจไว้อังปีสิกรีสลับบานลอยแต่ในเลือบนุ่มก็ได้ ទៅនៅកណ្ដាលសមុទ្រក្តីទៅនឹងនៅក្នុងព្រៃសុខទ្រុបឬមួយក៏សំសានឋានស្ងាត់ក្តីទៅនៅនឹងទីណាទីណាក្តីពូជស្លាប់វានៅនឹងវានៅជាមួយនឹងយើងដូចសមោលលំតុលតាមប្រាណអញ្ចឹងដូចសមោលវានៅជាមួយរូបអញ្ចឹងអញ្ចឹងរូបមានក្នុងទីណាសមោលមានក្នុងទីនោះហើយយើងចង់បដិសេធស្រមោលតាល់តែគ្មានរូបយើងចង់បដិសេធសេចក្តីស្លាប់តាល់តែយើងនឹងក៏មិនរស់ บ่ายยืนในรู้ยืนในขนมโลกแต่งใบนี่ยืนกิจอังปีสิกรีสลับมันบานเตยไอ้จังดาวใบบัญชีบางบานในกาสาวตุกเวตเนี้ยขนมอบายอย่าพุ่งนรุปแปดเมียนตายวิธีคือเทวในอำเภอหล่อตายปปนเราไอ้สลับดังแต่สลับเลยมันทาโลกมันทาปะซอกมันทาเนี่ยน้าเชียเนี่ยน้านาเนี่ยมกเนี่ยกาหรือมุ้ยก็เนี่ยกรอกซอกเนี่ยขมิ้นแต่หน้าตัวในตี เนี่ยนาก็สลับใต้กราวอย่างปีสลับหลัดแต่พอลเขาเนี่ยเหยียดโยมบนบาปเราบอกครูนเละบ่มพูนตกมันบ้านสลับเตอร์เตอร์ตามพรานละอกระจัดโดยไล่ยังมนุษย์ละอสลับเตอร์เกิดกลายละอมนุษย์มันละอสลับเตอร์เกิดในกลายมันละอโดยฉะนั้นกลายละอนั่งกลายมันละอมันแม่เนี่ยนาเอาดี
Mình mến đế, bà chìa mẹ chắc lúc áo, nè nì áo, nè nụ áo, mến đế. Khân ông bà Phúc đã sát sát lúc xâm đại anh thà, à vây để sát bán, cứ sát vơ đời khu này. Cảm mà tia dê tô, cảm mà dô ní, cảm mà quan thúc, cảm mẹ bà nì sát ra ná, giang cảm mắng kare sát tê. Nè thơ cảm ná, cảm nâng về miền mỏng, về miền chìa bà cháy xâm rạp khu này đầm mỏng. Cảm khá lạc miền ẩm nát nơi khân ông bà đệ sàn thị ca. Cảm khá lạc miền ẩm nát nơi khân ông bà vọt tê ca. Đôi chân ông sát sang sần xong nơi cảm ná bà cháy. Đại sát bàn sang sần xong nâng ạ sát khá lạc miền cảm mơ bì cầm nát cảm mà dô ní. Cảm mơ cứ miền bà cháy nâng ạ. Miền ổ cả oi phó tay mà đồn. Đôi chân ông hỏi dương mần á kích phót ông bì cầm lăng cảm bàn lời cầm lăng ở với. Sama đôi cầm lăng cảm mần miền lời. À xa rầy hẹt ní, châu nhiệt nhùm xa rầy bọc cực cực nê, châu sọc bọc xa rầy bọc, nòm khá nê sang, xong xong xa kê đầy lỗ, toàn ở cả nơi miền. Ở cả nơi miền cứ ở cả nơi miền giang mách cứ dương nơi rùa, đại thá ở cả nơi miền cứ dương nơi rùa. Dương nơi rùa ní hơi, nơi miền ở cả cài prái, nơi miền ở cả sang, nơi khuôn, nơi rừng mũi cột vớ, nơi ẩm phơ chia bà giáo, miền tiên, miền sấl, chia đa âm. Cảm bởi dương lẹ lúc ní tự căn bà rạc lúc hầm bốc hơi ọ cả hờ nhiệt nhôm sơ đài cơ rau dàng ná. Có dương mình ách thơ vư tự tam ẩm phơ rồi bỏ dương nâng bàn đai ọt bàn tê. Ê chấm chôn nhiệt nhôm sơ đầy bà rau nâng miên ọ cá. Nòm khá nế thơ vư cá sang sần xong sạch cái đầy lõ tam để ách thơ vư ọ hơi tam để khu luôn ách thơ vư tự bàn dàng ná dàng ná. Ở miền sĩ cái đầy lõ cho hợp luôn. Ở miền sĩ cái đầy lõ cho hợp luôn. Ây lâu này dây dòng bi tiệm khi nàn nốt bà tiên bi bây mát chỉ trong cầu. Đó này ti ti sai sắp phẩm bi này hơi. Ây chân nhiệt nhôm bọc sợi cực cực này. Tiệm tâm chứa mùi nâng biệt tha tiệm khi nàn nốt bà tiên đi. Lúc nẹ bà lúc tha chuôn chỉ sắp bọc sợi bọc tầng lái. Cảm bảo là lúc đó là một cuộc lẹ lúc này từ căn bạc lúc của mục. Trong ảnh nó cửa trong sân đốc. Vì bước luôn cực cực này khi mình nó nát đâm thả. Nẹ lẹ lúc này từ căn bạc lúc của mục từ cao nơi ti sốc ở rừng mũi của ti tục tì. Đôi chân học bậc từ cao nơi khả nông ti sốc. Chia ca bảo xá rùi chia sạch. Tại cái anh lô từ cao khả nông ti mần chia sốc. À xa rầy hẹt này hỏi nơi bê đai xa mà chí cử xa. Lẹ lô tư căn bà rạ lô khả mốc miên bà bây nây tùm niêm tùm lọp mùi xâm rạp khả mai. Xâm rạp nẹ căn bà bút tà xa xa bì bụt bà tê chết na. Cả đó cử miên bà bây nây tùm niêm tùm lọp xa xa bà chăm chết xa rô bọc kê đài. Chăm chết xa na kì căn xa xa na na kì thuốc tà tám bà bây nây rô bọc kê đôi khả mai. Dương miên bà bây nây tùm niêm tùm lọp xa chọp cho mùi bà bút tà xa xa chăm. Dương của nòm khá nế chạp cháy lây lớp thuốc bốn tiệm khi nàn nốt bà tiên đào dùl từ tàm biệt đó ngài. Biệt thật tiệm khi nàn nốt bà tiên nâng bà prai rút xích cái đấy sẽ đạp nơi bàn. Bà cắt biệt nâng chia chìm nay nó ủ thì hồi tập biệt thật tiệm khi nạ prai thạc hẳng sát đam rưu ngươi có hẳng thấp bông đòi xoan là mọt đấy dâng. Dương sẽ đạp nơi màn bàn thì. Hồi đó tập biệt thật tiên nạ prai thả ai rưu ngươi có. À nốt bà tiên bà tha ao tam lùng đoài ao tam bần to bà chẳng chuôn cáo dân sẽ đạp nây màn bàn. Tại bà bà rút sạch đây tại mà đón thật tiệm khi nà nốt bà tiên xong rú sạch đây. Thật tam bầm pinh tam một tư chuôn tam bà đoài ai. Bầm pinh một tư chuôn bà đoài ai kai lô nẹ xa lạp tớ nó quạt khóa còn lạc bốn quạt miền bốn mần toàn cực cực. Quạt chuộp chùm bẹ đòi hai đại nà nị mũi bì bà sân đàn nó bọc bà thôi chuôn nó rịp nâng chỗ thế. Chuôn cá cam bằng đà, cá ức ta cam này mật. Chuôn cá bà đệ khẽ này mật à phiếp thân năng thân nạc khơ như rõ bọc ní, rõ bọc nụ. Mật là ô giang ní, giang nụ nấm. Chỉ hết đo mấy khu nâng chuộp chùm bẹ. Nhật nhô mơ ê cả ra cả bạc. Vì không, nâng bê để lô bụi chỗ tế lô từ nức khơ như rương đại lô. Từ căn xa lọc chơi, xa lọc rây nâng ở đá chỗ. Niêng đài chia phẹ rì dì, rõ bọc bè rì chia mùi nụ. Nà, niềng riêng nâng chỗ tệ tế nực hơi như rương khóc bà bây nây mà đông. Đại niềng bàn thơ chứ mùi sát sở nọ nọ. Bất quân đồ tây tiết khá lạc. Riêng nâng chỗ tệ tế xông bây tờ sạch thòm về sau. Miên phiếp thân năng thân nạ chứ mùi nâng. Riêng ở mát chứ mùi nâng. À lẹ vẹn chứ mùi nâng nẹ căn trọp sầm bạc vẹn nâng. Trọp sầm bạc đó bỏ bẹ riêng chia ham khót.
bà ông mình ơi bà ông thưa tiên chia bần to từ tiên nâng thân năng thân năng chụp tệ tức bà đệ sàn thế chia à hệ sạch cư tờ cáo chia sạch sạch bùa tờ cáo chia sạch bùa đau dầm nạch này ấy đau dầm nạch này ca chọp chùm tiện mùi cả nạch chật nè mùi cả nạch chật nè đôi chân học ca kết khơi nhàng này hời còn nòm khả nế thưa bôn cài lỗ nẹ đầy xa lạp tức khó bạc còn lạp bốn miên bôn mình cực đoàn chặt cháy thưa bốn miên bôn tiện kỳ nà nốt bà tiết đô chìa khả nông học ca này chìa đàm ấy chăng bôn nô khả nông học ca này đàm bấy ạ nô cực đoàn nẹ xa lạp tức nước mùi đàm bây sầm xong xì cái đây là ô sầm rạp khả luôn ấy bì bụt khả luôn dương nó có dương ọt đăng thả giúp rư mùi cột ngay khai ná rư mùi cột chân nà đài ấy chăng sầm xong xì cái đây là ô tốc sầm rạp khả luôn ấy tì bây cử rút từ tam và bây nây tùm niêm tùm lọp tùm oi bạch băng để đôn tá không thay ra xá tăng tay ông bí dư dìa nạ mập hời mà giang vinh tiên đàm bây bẩn đốc nợ bút là ô oi nẹ phong tầng cuốn kê bán đâm kê bàn lứ kê bán chui nòm khá nê rẽ xa tiền ọc nê phong tơm chặt chành thơ nợ bôn tiệ kê nà nục và tiên đô chìa khá nông ọc cả nê chìa đàm ấy chấm bôn tiệ kê nà nục và tiên khá nông ọc cả nê thơ vơ láng miên bởi giao tràn giang tại khá nông cô đồng đông bất bà gọt mềm tên cư chăng ạ nọc rút đòi nẹ xa lạp tư đôi chân ốc xôm ai bởi giao nây dịch cái đầy lọ đây là mà chạc đàm tiên bởi thiên đàm bôn cực cực khá nê bàn nóm khá nê thơ vơ khá nông ở cả nê xôm ai phòl nê bôn nê bàn xâm rách từ tam tư đầy cư từ tam ca chăng bàn ở bọc luôn còn bây khá liên tờ kia bỏ ca đỏ tây là ấy xôm á nục mô tiện nê mà chạc đàm tiên bỏ thiên đàm bốn miên lục hạch nục thịa nâng thẹn đầy dế bỏ ông tiền côn nẹ xa đấy hạch niên nạp hà nâng xoa mấy bỏ ông tiền côn nẹ xa đấy hạch ục xa nâng xoa mấy bông tiền côn lục hạch phù kia mùi ẩn lỡ đau bồn ôn nhiệt mất lục ở phúc nẹ mà đai tiền ôn bán ai cập hiếp sọc sưu lực chất bông binh con ca mà hà của sọc khốn ông ở cản đích khốn ông côn bông non thông mên tên ớt tư của sọc chún đòn úc ba sĩ cá chân dần để bán bạc bay chạy thán lẻ lục ních thực căn và đạc lục ở mục xôn ở bông của sọc ní bán xâm rạch đó là ba sĩ cá chừng sống công bấy khá liêng khuyết tới kia bà ca đỏ tây bọn đi xông bàn chìa phòl đón lục ta lục dây chìa bì sách mà chạm đàm tiên và thiên đàm bón cổ rưu xông mấy bàn phòl chìa sốc nâng bán chìa bà cháy rưu chạ tốc nông ca chìa ti bằng phót công bấy khan bọn đi có xông bàn phòl đó sở cạ tê và riêng đó sẽ chạm tà lọc tà bá đó tê và đá cổ rục lùng đạp thân nạc xôm ạ nó bố tờ nia bôn để cao đồng phi xì cái đây là ổ đó bỏ mà chạc đàm tiết bà thiếp đàm bồn phong bôn ni cửa xôm bàn chia bà giao đó sẽ đạch dụng mà riêng nị để dạ ba bà phụ nây ạ mà nụ chuôn chỉ mất nâng chuôn chia sật trời từng lại phong hồi xôm rẹt xa nơi khá nê nâng khá nê ở bàn phong chia sốc từ vinh từ mờ phong phong này bôn ni cửa xôm ạ phỉ rẹt lúc nẹ sọc bà rõ sợi bà rõ tầng ọ khá nê ở bàn sốc cụp khía tăng tay ông phí bê ni rồ hốt ọ cao chỉ dụ ông vánh công bấy khá liên tờ kia bà ca đọt tầy lời ca xâm đa anh phát sật thông mà bị xe tê xa ná khá nông bổ rô ca ni co xâm rưu tự tam ca tha bánh chóp trâm tay bà này anh ế vàng